Ashele timi chemo ba bai ne ishi atsaham lakhi kini agham qovle bibzu tishena khukirin kimi lakhi ki peno ingo akirin do lukyo shini ege. Ina tala ki kini shipinge kümtsü no, ina khoi shingo be penye no shikimtani. Aki kheulo no akakhapulo ho shikimtani. Nino Bible khinju khuje yu te. Panani akhina mishaghi be namani khun kirin sa chulubzü. Az kivi amnu kivi. Khezüni kivi kaghape sünyo qola puzüpüzü, ishigha lo kuno shi, ni hoche pulo kha kemi, asü apuza, küteküsü ighimlave kemi, pathakta kemu khiri ighilva keno, no qo shikimthe ani, ina asü no qo apuza no qo vile ghi pepani, no ghi akighini shi tsaghulo ishi tipi no chi, panongu vile pepani, ike panongu ghi, ningu ghengulo no akighini shi tsaghuna nike, ipi no, pukhi kipe ani. Ipüzü, ine shi atala yikini shipine. Aki kheulo no khasha ampe hipau lo ino. Ni azano qo, eno totimi qo, ni sakipu, ino li chena holi pave chono, alte hipau, aqo shipüzü omla si thasütse. Inke, aghüba sübo panongu no mla sütsikeu tipau, azü lhoksa nomu, amu lhoksa nomu, pithen nga lhoksa nomu kütsamo püzü, alo ki vishi küma azan no, zümo iqamo tucho mjo puthukeu vecho no, ishi, nongo kho, nongo mto, chingkeu kumoe. Tipau vecho no, ashilekhi, akhalekhi, kupukuno shi nongo tsünke ghengulo nomu kumoe. Ikemu, nighi kükami ke ghengulo no, akükato nikujo küpütsa püzü etol jithakla. Kükami ki nya phulo ngo mo vepinamo, nikujo ye pükapütsa püzü khe, ampela ghutula yiki agha miche nakhine epi, nikujo ghi tishi akükümsü ki kipüzü, tipau ki qhilono, ishi, kiptimi totimi khije nalo ki vishi ighi luva keno, Alhou pelo naghi, nongu küxü lo kümgha keu shi tsüpeni. Ipüzü, hi nongu saho gha keu lono mla to mla itha to mla keu nhemgha kumo ye yemu, kani lo kivimchi shighi, hipau, nongu saho ghi lo anke, ipi ti nongu qala shikimthu lani. Ipüzü, akümla püsa jagha pepinamo, ino nongu vile ba ke puka. Nongu ne than keu no kiu kiu ghola no tucho mjo, hekütsüve pu so, chinami khenamu, ipi lele süvetsü, epena batini, ighono aki khaulo no, nongu shikimthi ke, ipi ti, agham qovle ti bani, mchomi la ke kini, ighimla ve keu shani, hami ye tipe jo kati, alo ki vishi akukha kini, betsingi gholo no, ighilve ke gholo no, ino, panongu shikimthi ani. Ipüzü, ningu, kighitheghi mla ithave püzü, tishina akümla ye mla tsüzünkeu kumo kechoi. Ike tigholo no nongu ghola, ono pekithipu aghola ono china, ningu ye, alo kughunu no shi, Alhou pelo naghi, alo kughunu süche do kape ningu tsüpeni ke gholo no tishi, ningu kümla püsa jelo, ithunke, epikeu tati ne chiti, nongu qo shikimthi ghi, nongu qolo küsa jelo ani. Ine shi, akhu kighini kimiji lakhi kini ishi kapesü pitsüni pu, New Reverend Peleneghi, thoka kutopu pano peküthi ghi, shilve penge ti, ino New Reverend ghi shikimthi ani, ipu, ino akhu kighini kimiji pini shi akeu ye, atu ghi ji, Alhou shikimthi ani, New timi khiji hili ghilva keno, eno ighimla vekemi, eno tüghati shila kemi, kümtsü ishi atsala hipau lo, sütsa sülü thoksa kapüzü, ite yalo ki vishi ngo qo kumo qo la ke toi, tsüküzü hasül pe yupu shighi inkhu tsü penge tina lakhi. Akiniu shighi, ampe alute hipau, ina akibo shive püzü, alute hipau pe thaghi keu ye, ampe lhopju lhopungu shighi va. Tikutotolo, Alhou kükümgha hipau kapesü, ampe lo, solo acheni. Tolu kiu takle, kümsa kumo vepinamu, aphughi lo aina lo kha kemi, sasü küsa je chughi, tishena kha cheni, ike tigholo ampe hipau lo ghi pano ishi kümgha peni tsüva ke gholo no, shikimthi keu pesü, ampe Alhou tsüpeni ke alute hipau gholo no tishi, lakhi tipive tsani. Tipau vecho no, tishi tsala lo, ningu hile hi, mla eno itha ani ke lo, Ghüza gha küpsü küpna keu jeli soruna sa keu. Pututa vula tine mgha pesü mla nani, tha nani keu holono. Hile hi mla ni akemi, tsakhi ni akemi. Kümtsü Ampeu Alhou velo no ghi tucho mulo sa tolu tsüpeni ke tipau shi aküsü shighi tina ti, inkhu tsüpeni shi tinguna lau no ti vejo ite ino hu tsünye ho ashaka tomo ke kutolo alo ki visho ni phuni na ni mcho ni topu sasü kushol ke pu Alhou no aküka kumta ngwa gha tsüpeni ke hono tishi niu Reverend pelo no ghi tipaqo joku shi inkhu tsüpeni ke ado pesü no niu Reverend shi kimche ghi tsülani. Ni kau kumto hoshepna kami. Aina sani. Ishi aina sa keu lo. Azano kono ishi akhi hani woi. Woi. Ana apuno kono ushuko cheni. Ahu kulu pakta keu. Nalo mu kya kuto bu kho sum lava cho, akha pila mi hu ngani cho. Kuptono aina saikulu head gaonbura khuna hije tsani we. We, akumi, sakhemi. We. Ajilki khoni ajo khoni no. Ojala muki kuma, alhuna ke shuski. Timi hije je hu kanu.